sinuan nami on, asa marhite pangurupion ni asi roham, tongtong haluar sian dosa, jala dipasiding sian nasa hagaoran. Huhut marhite di hatuaon dohot di haroro ni Jesus Kristus, Sipalua hami. Tuhan Jesus Kristus, didok do tu angka apostelmu, dame ditinggalhon di hamu, damengku hulehon tu hamu. Sai unang ma jujung angka dosanami, alai bere ma haporseaon ni huria. Padame jala pasada ma huria i, hombar tu lomo ni roham. Ho do na mangolu jala mangarajai ro di saleleng ni leleng. Amin. Tung na hati, kami berdoa kepada-Mu bagi hamba-hamba-Mu ini yang hari ini dipersatukan oleh sakramen perkawinan. Ya Tuhan, semoga berkat-Mu yang melimpah turun atas Olo Debrimen Panjaitan dan Yendina Lucia Simbolon. Semoga berkat-Mu melimpah turun atas mereka sebagai mempelai perempuan, serta atas teman hidupnya. Semoga kekuatan Roh Kudus-Mu turun dan mengobarkan hati mereka, agar mereka mengambil manfaat dari anugerah perkawinan untuk diri mereka dan memperkaya gereja-Mu, serta menyemarakkan keluarga mereka dengan anak. Semoga dalam kesukaran hidup mereka merasakan kehadiran-Mu yang menenteramkan. Semoga di tengah umat mereka berdoa memuji Engkau dan menjadi saksi-Mu di dunia. Semoga mereka mencapai usia lanjut yang sejahtera dalam lingkaran sahabat kenalan dan akhirnya bersama-sama masuk ke dalam kerajaan surgawi. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Kita berdoa. Ya Tuhan, kami telah mengambil bagian dalam meja perjamuan-Mu. Kami mohon, semoga mereka yang telah dipersatukan dengan sakramen perkawinan senantiasa berpaut pada-Mu dan memaklumkan nama-Mu kepada semua orang dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Santa Maria, Inang Jesus, Kita beri aplaus kepada keluarga. Iya. Nah, tukang fotonya dulu, kameranya. Tuhan bersamamu. Semoga Allah Bapa yang kekal memelihara saudara-saudari dalam cinta kasih dan kerukunan, supaya dalam Kristus senantiasa tinggal dalam hidup dan dalam rumah kalian. Amin. Semoga saudara dan saudari diberkati dengan keturunan, memperoleh penghiburan dari para sahabat dan kenalan, dan hidup dalam damai sejati dengan semua orang. Amin. Semoga saudara-saudari menjadi saksi kasih Allah dalam dunia dan berhati dermawan bagi mereka yang menderita dan berkekurangan, agar kelak mereka menyambut kalian dengan penuh terima kasih ke dalam kedamaian Allah yang kekal. Amin. Dan semoga saudara-saudari sekalian diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudari pergi Songon i ma di hamu raja ni hulahula Simbolon. Asa ro hamu raja nami. Siganup do di tulang parumaen mangolu. Hulahula nami Manurung. Sian huria Katolik Santo Petrus dohot rombonganna dohot pastor dohot frater nami. Di bagasan tingki on, di na manungkun ma hami di hamuna hasuhuton, dia ma alamatna, dia ma orokna, dia hamatangna, dia ma nidok ni ulaonta di panggabean parhorasan ma amang ulaonta di bagasan sadari on. Mauliate ma, panggabean parhorasan dope kan di ulaonta di bagasan tingki on. Didok ni natuatua. Tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tangkas hita maduma, jala tumangkasan ma hita mamora, asa marboaboa ma hasuhuton nami. Mauliate ma di panangkasion ni raja ni pangula ni huria nami, di hamuna pangula ni huria nami, asa tangkas ma tutu buahon nami di bagasan tingki on. Ala nunga manjalo pasupasu pardongan saripeon anak dohot parumaen nami di bagasan sadari on. Ditahi roha nami nian di pangula ni huria amang pastor, di na mambuhai ulaonta di bagasan tingki on. Di na laho marlas ni roha hita, tarlumobi hami bona suhut di na laho pasahathon. I ma silas ni rohanta di bagasan tingki on sian adat. Jumolo nian asa hubuhai huria di ulaon nami di bagasan tingki on. Hupasahat hami ma tu pangula ni huria na mambuhai ulaonta. Sidung boti hami. Pasahat hami, guru hami, huria di na laho mambuhai ulaonta on. Ala adong do uning-uning di hamu, asa pangkehan ma jo ate. Gabe. Jadi mauliate ma. Di hamuna parmusik nami. Dison jongjong do hami sian pengurus gereja dohot umat. Tarlumobi ma dohot pastor nami dohot frater nami. Di na laho mambuhai ulaon on. Asa alualu ma jo tu Debata Sitolu Sada i. Mauliate ma, di alualu dalam pe tu Amanta Debata Sitolu Sada i. Alualu ma jo tu Inanta Maria na badia, dohot sude angka halak na badia. Gabe ma, sonari be parmusik nami. Alualu daon ma jo tu pelindung ni gereja nami on, Santo Petrus. Nunga dialualu daon be sonari, alualu daon ma tu Amanta Raja, tu Inanta Soripada. Ai dia adong pangalangka nami na hurang, asa alualu daon ma tu Amanta Raja dohot Inanta Soripada. Sonari be ma, Sianjur Mula-mula inna, Sianjur Mula Tompa. Baen ma mula-mula, jala padomu ma tu gondang somba. Nunga dibaen damang be sonari, naeng maliat ma hami damang. Sonari binoan damang liat, mambaen pinggan pasu. Asa baen ma gondang liat, jala padomu ma tu gondang pasu-pasu. Mauliate ma. Di hamuna hasuhuton bolon. Gabe amang. Dison adong do boan hami boras pir, boras sati, songon i ma dohot tingki soara. Sian dos ni rohanta di inang boru Tumorang. Tung pe songon i, otik so sadia na boi tarpatupa ni huria i. Las ma roha ni inanta. Jadi i do di hamu parmusik nami. Di na laho pasahat santi ma hami, asa baen ma jo gondang na opat. Jadi i do di hamuna hasuhuton. Sititi ma rupa golang-golang pangaraonna. Otik so sadia na pinatupa ni huria i. Sai Amanta Debata ma. Di amang pastor. Nunga dibuhai be di angka ulaon nami di bagasan tingki on, jala dipasahat hamu do i ma songon ringgit sitio soara dohot harbue pir tu hami hasuhuton bolon. Mauliate ma amang, hami pe ndang tarbalos hami, sai Tuhan i ma na mambaloshon i tu hamuna, di hamuna pangula ni huria nami, suang songon i nang di ruas ni huria Katolik. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua i na mandok, asa bagot ma antong na marhalto, dolok na marrobean, horas ma hami na bona suhut na manjalo, marlipat ganda ma di hamuna dongan sahuria nami na mangalean. Manjalang hamuna huhut pasahathon mual tio songon na mandaoni uasmuna. Alani tongtong ma hamu hot di parjongjongmuna, asa ro hami songon na manjalang, paboahon di las ni roha ni dainang on, ingkon ro do hita manjalang ninna. Olo, olo, las roha nami. Huhut mardongan ringgit ninna, pos roha nami nang hami. Mangarade ma hamuna pangula ni huria nami dohot ruas ni huria Katolik. Gabe da. Asa tio inna tau Toba ditatap sian Tarabunga. Tung songon i pe mual tio na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma manggohi. Songon na dua i, arian do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami na manjalo, songon i ma ditambai Tuhanta ma di hamu na mangalean. Di na mual tio binahen tu parrohatan. Baen ma gondang sitio, jala padao ma tu hasahatan. Asa hutangi hami. Asa alu-alu ma hita, dos rohanta ate. Asa tu langsung gondang liat i ma tajalo. Hata ni natuatua mandok, binuan tano liat, binahen pinggan pasu. Hita ma mangaliat laho mangido pasupasu tu Amanta Debata. Dos rohanta, langsung gondang liat i ma tajalo. Boru marsada, na marhata boru, bere nang ibebere dohot siboru. Baen damang ma, marmula gabe, marmula horas, marmula-mula ma damang. Mauliate ma parmusik nami, nuaeng pe asa liat gabe, liat parhorasan di hami. Pomparan ni ompung nami, boru marsada, na marhata boru, bere nang ibebere, nang di Toba Saparian nami siboru. Asa binuan tano liat, binahen pinggan pasu, hami naeng mangaliat, na naeng manjalo pasupasu tu Amanta Pardenggan Basa i. Baen damang ma gondang liat-liat i. Mauliate ma di hamu manang parmusik nami. Ya, memang. Jadi songon i ma di hamuna raja ni boru nami. Partingkian on hami ma jumolo, pasahat hami ma partingkian tu hamu ate. Jadi di na marulaon hami ulaon las ni roha, asa hujalang hami jo anak dohot parumaen nami. Baen damang ma gondang ni na marhata i ma baen. Bagak baen sian i. sidondong nami, hata ni na matua do na mandok, ndang suda bulung nang so sangkot badia, ndang suda uhum nang pambahenan nami, angka pargellengonmuna na so sadia. Alani raja nami, molo pe tu amak nami naposo dohot inang nami naposo annon, na boi tarpasahat hami dalan ni las ni roha nami, paboa manjalo pasupasu pardongansaripeon ama dohot inang nami naposo. Las ma rohamuna raja nami, boti ma sidohonon nami, sangkap i boru. Hata ni natuatua na mandok, sititi ma sagompa, golanggolang pangarahutna. Molo pe tung songon i na boi tarpasahat hami angka borumuna, Amanta Debata ma na mamboan pasuasuna. Asa tintin ma na tinopa, godang ma sopuna. Tung songon i pe silas ni rohanami sian hahaanggim dohot di dongan sapadanmuna, Amanta Debata ma na manggohi pasuasuna. Mandokkon mauliate godang situtu dipasahat rohanami di denggan ni rohamuna dohot holong ni rohamuna tu hami di bagasan tingki on. Di na marhitehite ma tutu di ianakkonnami na naeng tamba jabujabu di rumah tanggana. Hudokkon hami tu hamuna, lumobi ma songon i tong muse di angka boru berenami na mangalean gogo dohot tumpak pangurupion tu hami. Holan hata mauliate do amang inang na boi tardokkon hami tu hamuna, songon i nang di angka na marhahamaranggi pe. Sai anggiat ma tutu songon di rumah tangga ni ianakkonta on, paramanmuna on, sai keluarga na berbahagia on sogot ni haduan paihutihutanta tu joloan ni ari. Sai hatop ma tutu ianakkonta on, paramanmuna on, dillit andorna na gabe maranak marboru. Holan hata mauliate do na boi tardokkon hami tu hamuna saluhutna, mardongan mauliate. Ala nunga hami marsigabegabean di na marhulahula boru. Tinaon mual tio binahen tu panuhatan. Bahen damang ma sitiotio i, padomu ma tu hasahatan i. Tu hamuna horong ni hulahula nami saluhutna. Sebelum i marnatampak hita dison hita na marhahamaranggi. Siringoringo, Sipitu Ama. Tulang Sihombing. Tulang mangihut Simbolon, bona tulang Sagala, bona ni ari Sinaga, tulang na robot Siringoringo, hulahula na marhahamaranggi, Sihotang, Sitohang, Manurung, Manihuruk, Sihombing dohot Sinaga. Partingkian on hupasahat hami tu hamuna raja ni hulahula nami saluhutna. Alani on amangboru, horas ma i amangboru nami. Gabe, gabe, raja nami. Dison ro hami horong ni hulahulamuna saluhutna. Mulai sian hulahula na poso sahat tu hulahula na matua. Mangkalashon di na manjalo pasupasu mardongan saripeon ma berenami dohot borunami sian bagas joro ni Tuhanta. Marhite ni las ni rohamu, hami pe marlas ni roha raja ni amangboru. Hupatupa hami do, huboan hami do parbue pir, parbue siribu-ribu. Sian angka raja ni amangboru, hupinta hami ma jo gondang nami ate amangboru. Manjalo pasupasu mardongan saripeon. Baen damang ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma parmusik nami. Adong huboan hami, boi inanta soripada, parbue pir, boras sipir tondi. Naeng hulehon hami ma tu raja ni amangboru nami on, asa tung liat gabe, liat parhorasan, liat ma panggabeon tu Amanta Martua Debata. Baen damang ma gondang. dope na boi tarpasahat hami mangkalashon di na manjalo pasupasu pardongansaripeon ma berenami. Dohonon ma songon hata ni situatua, asa tintin na tinopa aek godang bahen sambuna. Tung songon i pe parbue pir na boi tarpasahat hami, Tuhanta ma manggohi. Dohot pangolian na martinuruhon Sihombing. Alani i boan hami nangkaning parbue pir, pintapintanami di adopan Debata, asa anggiat di siulaon ni berenami on, borunami on, na manjalo pasupasu parbagasan sian joro ni Tuhanta marhite naposoNa. Asa adong ma taringot disi hata ni natuatua na mandok, pir ma pongki bahulbahul salongan, pir ma tondi muna saluhutna, julu-julu. Mangadopi di angka ulaon on, mangkalashon marhite anak dohot parumaennami dongan dison. Sai anggiat ma di angka las ni rohanta di sada ni rohanta i, pintapintanta na dos rohanta na gabe tangiang, sai anggiat patupahon las ni roha ulaonta di bagasan sadari on jala sangap di jolo ni Tuhanta. Parbue pir na binoanmuna i di hamuna raja ni hulahulanami saluhutna, tuang ma i tu abara pe hu simanjujung, jala abing ma i tu abingan ni anak dohot parumaen. Songon hata na matua ma dohononnami, pintapintanami manghamauliatehon sude na nipatupa ni raja ni hulahula i tu hami. Tombak ni sian balo ma inna parasaran ni leangleang. Horas ma hami pargellengonmuna na manjalo, suang songon i ma hulahulanami na mangalean. Rajanami, marhite ulaon las ni roha di bagasan sadari on, ro ma hami pasahathon dalan ni sombanami, patiarhon sude pintapinta dohot angka tangiangnami di ulaon di bagasan sadari on. Songon hata na matua i do dohononnami, ndang sundat puli so sangkut balia, ndang sundat gelleng marsomba maradophon hulahula, pambahenan na so sadia. Mangarade ma hamuna rajanami, ro ma hami pasahathon sombanami, mangkalashon ulaon di bagasan